kuvetlär annêêrlar, ani kultura o diil tak oynamaa hem festival yapmaa, a bişey lääzım koymaa da, zerä kinematografiya o kalêr istoriyada. Onu sän herbir var nicä yapasın büünkü. Zerä dediynän, lafımızı biraz çevirecez başka tarafa, te soralım kendimizä, var mı büün Gagauziyada bir dokumental kino, nicä Gagauz Respublikası kuruldu, osa da nicä Gagauz avtonomiyası kuruldu? Var mı? Sanêrım, siz söleyeceniz, ani yok. Ama dooru mu olaceydı, ani büün o soy dokumental kinolarını büün para vereydi kuvetlär yapsınnar, deyni onnarı istoriyada kalsınnar. Zerä hepsimiz bileriz, insan gider, çoyu kim o vakıtlarda karar kabledirdilär, onnar şindi aramızda yok. Demää, Mirça Snegur, angısı o zaman prezidentti. Yok, Demirel, angısı geldiydi da Türkiye Cumhuriyetinin başkanı, o da aramızda yok. Stepan Topal da aramızda yok. Ama bu kino da kalmadı, istoriyamızda da kalmadı. Dooru mu bu işlär? Sanêrım, diil dooru. A kuvetlär büün, ne kultura bakannıı, ne halk topluşu, ne ispolkom bu soruşları hiç kaldırmêêrlar deyni lafetmää, makar onnarı beki bir dä yardım bulunacek başka halklardan, angıları biraz yaşaması taa ii uurda bulunacek bizim. Beki bişey var olacek, insan, ani meţenatlar, ani kayıl olaceklar bişeyä para koymaa da, te bölä işlär yapılsınnar. Diil sanmaa, ani biznes çıkarmaa orada te kinolar, makar onnar, ani gagauz istoriyası için. No bu işlär olunmêêr. Sanêrım, zerä çok vakıt geçecek, deyni bizim kuvetlär annasınnar, ani yılda birär dokumental osa oyun kinoyu yapıydılar. Yılda birär makar, o deyni o kinolar makar gagauz kulturunu türlü kultur oluşlarda aşırıda gösteriliydi. Deyni gagauz da halkı olsun, türk dünnenin halkı olsa bir parça bütün kinematografiya dünnesindän. Sanêrım, zerä bundan gagauzların kulturası hem dä Gagauziyanın imidži taa genişlenecek, hem taa büüyecek, da başka türlü olaceydı. Elbetki.